Кішкентай жылдыздар үлкен байқауда. Ең дарында, ең өнерлі өрендер бала шабыты байқауында. Мағжан Жұмбаев, туған жер. Бол жарыққа аяқ басып туған жер. Кіндік кесіп кірім сенде туған жер. Жастық алтын қайтып келмес күнімде. Ойын ойнап шыбын шірке қуған жер. Жаратылдым топырағынан сен түбім. Жалған жоқ бәрі сенен жан тәнім. Сенен басқа жерде маған қараңғы. Жарық болар шолпан айым сен күнім. Тәтті суың дәмі аузымнан еш кетпес. Қауымың қырсуыңа жер жетпес. Кейін далаңда ойын ойнап қалсамшы. Жазу бол адам зытқа ер жетпес. Балақ түріп, қозы қуып жарсып, батпағымда түн құрбымыны алсып, түнде ақсек алтыбақан, ал күндіз үйретем деп асау таяға жапсып, адам басы Алла добы деген рас, қалай қуса сола кетпек сұрылбас. Кім біледі, мен жетке кетермін, туған жер сені тастап басын жасын.